Kalau kita tak tahu Quran, tak tahu sunnah, kemana kita bertanya? Fas'alu ahla dzikri, tanyalah kepada orang yang berilmu. Apa hukumnya orang minjam uang? Elok. Mencuri yang tak boleh. Menunaikan haji walaupun menanggung hutang yang banyak. Walillahi 'alan nasi hajjul bait. Allah mewajibkan haji, tak sama dengan puasa, tak sama dengan salat, tak sama dengan zakat. Di ujungnya ada ikatan qaid. Apa ikatan qaidnya? Man istata'a ilaihi sabila. Siapa yang mampu. Haji wajib, membayar hutang wajib. Apa beda wajib haji dengan wajib bayar hutang? Wajib membayar hutang alal faur, segera. Bila dah jatuh tempo tanggal tarikh bayar. Sedangkan haji, maka bila dia mampu maka bayar hutang. Umrah sunat, maka umrah satu package dengan haji. Sebab bila dia buat haji tamattu, dia buat umrah dulu baru dia buat haji. Bila dia pakai ifrad, dia buat qiran, ada 3 cara. Tapi orang yang berkali-kali pergi umrah, sudah pernah sekali umrah wajib, lepas itu dia tahun pergi umrah, dia tahun pergi umrah, hutang dia tak dia bayar. Oh, dia tak faham ada fiqhul aulawiyat. Mana yang amat sangat penting, mana yang sangat penting, mana yang penting, mana yang kurang penting, mana yang tak penting. Maka kedudukan yang paling penting. Ada yang fardu, ada yang wajib, ada yang sunat muakkad, ada yang sunat, ada yang mubah. Oleh sebab itu kita mesti berilmu. La ilaha illallah, tapi tengok pangkal ayatnya. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Berilmu dulu, baru la ilaha illallah. Apa pandangan Ustaz mengenai amalan berhutang? Zaman sekarang hutangnya keliling. Sekarang ni memang zaman kita ni zaman hutang, semua hutang. Rumah hutang, kereta hutang. Satu-satunya yang cash bini dia saja. Andai mufti membolehkan bini hutang, mungkin dia, aku terima dengan mahal RM1.000 hutang, gitu dia. Oleh sebab itu maka ayat yang paling panjang dalam Quran bukan ayat tentang haji, bukan ayat tentang puasa, bukan ayat tentang sembahyang. Al-Baqarah 282. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma, kalau kamu ada hutang piutang saya dibayar sampai masa tarikh tertentu, faktubu, tulislah. Wal yaktub bainakum katibun bil adli, hendaklah yang menulis itu seorang penulis yang adil. Wastashhidu syahidaini min rijalikum, hendaklah bersaksi 2 orang lelaki. Illam yakuna rajulaini, kalau tidak ada 2 orang laki-laki, farajulun, 1 orang laki-laki, wa imra'atani, 2 orang perempuan. Antadilla ihdahuma, kalau yang satu lupa, fatudzakkira ihdahumal ukhra, yang lain mengingatkan. Kenapa sampai sedetail itu ayat ini? Kerana memang masalah hutang piutang ni banyak orang lupa. Kalau udah kena hutang lupa, yang lain ingat, makan ingat, tidur ingat, hutang lupa. Oleh sebab itu maka hutang piutang ni amat sangat kita mesti kena berhati-hati. Orang yang mati syahid 4, tidak akan merasakan sakratul maut, tidak akan merasakan azab kubur, tidak akan merasakan hisab, terus masuk ke dalam surga ilat dain, kecuali yang dililit utang. Berapa banyak orang yang mati syahid diucapkan selamat engkau wahai syahid, kata Nabi tidak, sebab dia ada hutang. Oleh sebab itu yang ada hutang-hutang bayarlah. Tapi tetap tengok juga tempoh waktu dia bila. Saya akan bayar hutang saya pada 02.02.2020 semalam. Itu satu hari. Mati hari ini, menggantung roh antara langit dan bumi, tak diterima Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu maka bayarlah hutang. Apa hukumnya bermakrifat, berhakikat tanpa bersyariat? As-syari'atu bila haqiqatin batilah, wal haqiqatu bila syari'atin atilah. Orang yang bersyariat tanpa hakikat batal. Orang yang mengaku berhakikat tanpa bersyariat sia-sia. Oleh sebab itu tidak ada Nabi pernah berkata syariat hakikat saja. Hakikat hanya pejam mata, tak ada gerak. Awak kenapa tak sembahyang? Aku dah sampai sembahyang hakikat ni. Hakikat sembahyang tu kan ingat, aqimis salata li dzikri, dirikan salat dengan mengingat aku, maka cukup dengan ingat. Oh macam, awak kenapa tak puasa?
Nah, itu puasa orang syariat. Saya puasa hakikat nih. Kenapa awak tak pergi haji ke Makkah? Itu yang pusing-pusing di Ka'bah tawaf sa'i itu orang syariat. Saya ini hakikatnya. Nanti bila makan, yang kasih dia makan. Awak tak makan? Saya nak syariat. Kalau memang betul semua hakikat, tak usahlah makan. Kenapa pada saat ini dia pilih syariat? Syariat ni cara, jalan. Maka dalam Islam tidak pernah Nabi meninggalkan syariat salat. Nabi disiram dengan air 5 ger qirbah. Qirbah itu kulit kambing yang dijahit diisi air. Manakala Nabi sakit, pengsan, disiram air. Terjaga Nabi. Manakala Nabi terjaga, apa yang dia minta? Salat. Terjaga Nabi, buka mata dia, diminta salat. Maka dipapah, digendong, kaki dia terjuntai di bawah. Fadl bin Abbas, Abdullah bin Abbas, Abbas bin Abdul Muttalib, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyidina Ali membawa dia salat. Nabi yang Sayyidul Anbiya wal Mursalin tak meninggalkan salat. Hari ini ada orang mengaku sampai ke makam ma'rifat, hakikat tak lagi salat. Oh, tak salat. Salat syariat hanya Ustaz Abdul Somad yang makamnya makam syariat. Aku ini dah sampai ke makam hakikat, menyatu dengan Allah. Oh, pada zaman dulu maka mufti mengeluarkan fatwa bahwa ini sudah mengeluarkan dia daripada ahlus sunnah wal jamaah. Dalam ahlus sunnah wal jamaah, akidahnya Asy'ari, fiqhnya Syafi'i, dengan tetap menghormati Hanafi, Maliki dan Hambali. Dan kalaupun dia bertasawuf, tasawufnya bukan tasawuf falsafi, tapi tasawufnya sunni, berpegang kepada Junaid al-Baghdadi, Abu Hamid al-Ghazali, Abul Hasan al-Shazili, Bahauddin Naqsyabandi. Mereka yang melaksanakan syariat. Idza ra'aitar rajul, kalau kau melihat ada orang yatiru fil hawa, terbang di atas awan, yamshi 'alal ma, berjalan di atas air. Kalau nanti kau pandang, kau tengok, kau lihat ada orang terbang di atas awan, berjalan di atas air, la taghtar, jangan tertipu, jangan terpukau. 1000 kali dia mengatakan dia ahli ma'rifat, pandanglah bagaimana dia melaksanakan syariat. Maka mengaji. Saya kalau ada orang ingin mengambil baiat tarekat, ingin berzikir ikut kajian, saya tanya siapa mursyidnya. Kalau mursyidnya Ahlus Sunnah wal Jamaah sesuai dengan tasawuf Abu Hamid al-Ghazali, kitab Ihya Ulumuddin, membaca kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah, Al-Luma' Imam At-Tusi, beramal dengan sunnah Rasulullah SAW, ikut. Tapi kalau tidak, walaupun jubahnya 4 lapis, karena ilmu bukan dinilai daripada jubah. Kalaulah ilmu dinilai daripada jubah, maka orang demam lebih tebal lagi jubah. Yang kita lihat adalah bagaimana dia mengamalkan akidah Ahlussunnah dan amalan-amalan yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.